Hello. Good afternoon, everyone. Good afternoon. Welcome to Only Competition Assam. Prothome class start koa agote. A very happy new year to all of you. Ohakali amar notun bosor eta start hobole goi ase. Now notun bosor to start hoar agote. Aji apunar last din. Aru last din apuni ki koibo lage. Moi ki koru moi apunak koi diu. আজি মই চেক কৰিব লাগিব সদায় বছৰৰ এন্ডত মই এটা লিষ্ট বনাও যে মোৰ কেনে ধৰণৰ সপোন আছিল বা মই কি এই বছৰত এচিভ কৰিব খুজিছিলো মই এটা পেপাৰত লিখি দিও যোৱাকালি মই আপোনাকো কৈছিলো আপুনিও এটা কাম কৰিব যোৱাকালি যদি কোৱা না আজি কৰিব এটা পেপাৰত নহয় 365 ডেজ বুলি ওপৰত লিখিব ঠিক আছে আৰু সেই 365 ডেজত আপুনি কি এচিভ কৰিব খুজিছে একদম ভেগ এচিভমেন্ট নহয় দে এটা সৰকাৰি চাকৰি পাব লাগে বা বিয়া কৰাব লাগে এইবিলাক ভেগ এচিভমেন্ট নহয় নিৰ্দিষ্ট স্পেসিফিক এচিভমেন্ট অলপ ভাবি ফেলে what is your achievement আপোনাৰ বাকেট লিষ্ট এটা প্ৰিপেয়াৰ কৰিবা আৰু তাৰ পিছত নেক্সট ইয়াৰ এন্ডত আপুনি হে বাকেট লিষ্টটো চেক কৰিবা যে মই ইখিনি কৰিব পাৰিলে না পোৱা নাই ফৰ এক্সাম্পল যোৱাকালি মোক মেমে হুদিছিলে আপুনি শৰ্টটো দেখিয়ে পাইছে what did you achieve আপুনি এই বছৰটোত কি কৰিলে বাকি সব মানুহে ভাবিব লাগা হৈছে যে কি কৰিলো what did I achieve মোৰ বাকেট লিষ্টৰ পৰা মই কোনকিটা কাম কৰিব পাৰিছো হেতু মই নিজে লিখি লৈছিলো প্ৰথম হৈছে এভাৰেষ্টৰ যেটো আপোনাৰ হে থাকে বেস ক্যাম্প থাকে মই এভাৰেষ্ট যোৱা নাই মানে এভাৰেষ্টত ক্লাইম কৰা নাই কিন্তু বেস ক্যাম্প লৈকে গৈছো মই এটো বছৰত স্টাৰ্টতে গৈছিলো হেনে ধৰণে জিবিলাক এচিভমেন্ট এআই অলপমান বেছি হিকিবলৈ গৈ আছো হেতু মোৰ এম এটো বছৰতে আছে বাৰু যে এআই অলপমান আৰু হিকিব লাগিব অলপ কৰি ধীৰে হিকি থাকিম আপুনিও নিজৰ হবি এটা বিল্ড কৰিব সৰু গোলস লব এ নহয় ডাঙৰ মই কৈছো নহয় ভেগ গোলস নিলিখিবা সৰু গোলস লবা আৰু সেই গোলস টু এচিভ কৰিবা পাইছা নে পাৰা নাই সো উইথ দ্যাট উইশ যে আপুনি জিও আপোনাৰ সপোন আছে পুৰা কৰিব পাৰিব নতুন বছৰ যেটো আহি আছে হেতৰ লগতে আজিৰ ক্লাসটো স্টাৰ্ট কৰি দিও সো अगेन আ ভেৰি হ্যাপি নিউ ইয়াৰ টু অল অফ ইউ জি সকল ষ্টুডেন্টে আমাৰ আজি জয়েন কৰিছে ক্লাসটো এবাৰ লাইক কৰি দিয়া লেটস স্টাৰ্ট দ্য ক্লাসটো স্টাৰ্ট কৰা আগতে মই আপোনাক কব গৈ আছো বহুতবাৰ মই আপোনাক এই কথাটো কৈছোৱে আমাৰ এপটো প্লিজ ডাউনলোড কৰি লবা তাতে ফ্ৰী মেটেৰিয়েলসও পাবা লগতে মক টেষ্ট কিছুমান অলৰেডি লাইভ হৈ গৈছে সেকশনাল মক টেষ্টও হৈছে আৰু ফুল লেন্থ মক টেষ্টও হৈছে সো আপুনি ইটালৈকে যদি এপটো ডাউনলোড কৰা নাই ডেসক্ৰিপচন বক্সত আপুনি পাই যাব সেই ডেসক্ৰিপচন বক্সৰ পৰা ডাউনলোড কৰিব পাৰে সো লেটস স্টাৰ্ট উইথ দ্য কোৱেশ্চন Okay, good afternoon sir, happy new year to all of you. Good afternoon, hello Apurva, hello Rashidul, hello Pallavi, hello Mintu, Deepika, Preetam, Gayatri, good afternoon. Manosh Ba, good afternoon. মই আৰু ঘই খাম বুজা নাই মই ওকে ঠিক আছে লেটস স্টার্ট উইথ দ্য সেশন ইয়াৰ ভিতৰত দুটা শব্দ দিয়া আছে এটা হল ফিউ আৰু এটা হল লেস fewer শব্দটো কোড কারেক্টলি ইউজ কৰা হৈছে আৰু less শব্দটো কোড কারেক্টলি ইউজ কৰা হৈছে এটোৰ কাৰণে বেছি একো ভাবিব না লাগে সেন্টেন্সৰ লজিকো বুজিব না লাগে আমি অকল টেকনিক্যাল রুল এটা মনত ৰাখিব লাগিব সেই টেকনিক্যাল রুলটো কি হৈছে যে few কিহৰ কাৰণে ইউজ কৰা হয় কাউন্টেবল নাউন্সৰ কাৰণে আমি few ইউজ কৰো আৰু আনকাউন্টেবল নাউন্সৰ কাৰণে less ইউজ কৰা হয় সো হেনে ধৰণে আপুনি আনসাৰটো দিব পাৰে there are less students in the class হ'ব নোৱাৰে because students কি হ'ব students are countable less use কৰিব নোৱাৰো we have less than 10 minutes again 10 minutes although time is uncountable কিন্তু এটা মই টাইম এটা ধৰি দিছো স্পেসিফিক টাইম এটা ধৰি দিছো সো less আমি ইউজ কৰিব নোৱাৰো she has fewer patience abstract noun হয় abstract noun কি হয় uncountable হয় সো তাৰ লগত আমি countable qualifier ইউজ কৰিব নোৱাৰো সো কারেক্ট আনসার কি হ'ব প্ৰথম কোৱেশ্চনৰ কারেক্ট আনসার হ'ব আপোনাৰ অপশন ডি কিয় বিকজ বাকি গিটা প্ৰথম কথা ৰং কিন্তু লাষ্ট স্টেটমেন্টটো এবাৰ পঢ়ি ল fewer people attended than expected so the correct answer is option D moving on to the next question identify the correct sentence with proper that বা which now that অথবা which কেটা ইউজ কৰা হয় এটা তো হল আমি that ইউজ কৰো নন লিভিং থিংৰ কাৰণে কিন্তু which আপুনি নন লিভিং থিংৰ কাৰণে ইউজ কৰিব পাৰে সো that কোড ইউজ কৰিব লাগে আৰু which কোড ইউজ কৰিব লাগে সো প্ৰথম ক্লজত যদি আপুনি কিবা এটা বস্তু ইন্ট্ৰোডিউস কৰিছে আৰু তাৰে ডিপেন্ডেন্ট এটা ক্লজ আছে মানে কিবা এটা নতুন ইনফৰমেশন আপুনি দি আছে হেতু প্ৰথম ক্লজৰ
তেতিয়া আমি that use কৰো মানে essential information যদি আমি পাই আছো second clause তেতিয়া that use কৰিব পাৰো আৰু essential information যদি নহয় তেতিয়া আমি which use কৰো ঠিক আছে so what should be the correct answer the car that is parked outside is mine the car that is parked outside is mine the car which is red is mine the car which cost 20,000 is mine so গোটে গিটাতে আমি কি দেখি পাই আছো essential information গাড়ীখন কিমান how much price kiman price hoy so 20,000 essential information kontu color hoy essential information so ami which to use koribo nwaro basi gol that aru that now kotha to hol ami jete essential information likhi diu that e already connect kori ase that or logot apuni comma likhibo dorkar nai correct answer ki hobo yare option a c nohoy option a is the correct answer exam matter then a okay choose the sentence with correct pronoun antecedent so pronoun jeta pohaisilo ma ki koisilu indefinite pronouns bilak ki hoy singular hoy jane every hoy gol each hoy gol some hoy gol right someone everyone each ebilak singular hoy so jodi ami sentence to singular pronoun edi start koisu tente ama sentence to uniformity eta form koi thoba lagibo uniformity thakibo lagibo so uniformity jodi thakibo lage mane singular nisinae soli thakibo hene dhorne verb to apuna singular hoba lagibo now ki lekha ase each of the girls bought their lunch each of the girls bought her lunch his lunch its lunch so his aru its to hobo nware because his use kora hoy kihor karone male hetur karone male gender karone aru its jodi apunar gender to define nai kotha to thaki gol their use koriba paru ne her use koriba paru jehetu ami lekha ase girls so girls jehetu amar definite gender eta dhoi hoa hoise tente option b will be the correct answer because singular pronoun e ami sentence ki koribo lagibo continue rakhi thobo lagibo select the sentence that's correctly used in the subjunctive mood if I was you I would apply for the job if I were you I would apply for the job if I am you I would apply for the job if I will be you I would apply for the job now ete joa kali ma apuna koisilo joa kali konobai mo khudise sir I logot to word lage so I logot no sorry Gayatri likhisele sa hypothetical situation so hypothetical situation hoy which is not real ekdame real hobo nware fantasize koise apuni মানে হপুন দেখিছে তাৰে সো যেটা আমি হপুনত নিজকে দেখো তেটা তাতে was লিখিব নোৱাৰো তাতে আমি কি ইউজ কৰিব লাগিব আমি plural verb past tense or plural verb ইউজ কৰিব লাগিব that is if I were you so correct answer কি হ'ব লাগে it will be option B if I were you I would apply for the job যদি তোমাৰ জাগাত মই থাকিলো হয় মই জবৰ কাৰণে এপ্লাই কৰিলো যে জিতু মই আপোনাক কৈয়ে থাকো কনস্টেবলৰ কাৰণে ফৰ্মটো ভৰাই দিও কনস্টেবলৰ কাৰণে ফৰ্মটো ভৰাই দিওক নহয় স্যাৰ নবৰ ফিজিক্যাল ট্ৰেইনিং বহুত আছে কৰিব নোৱাৰো আৰে ভয়টো দিওক তোমাৰ জাগাত যদি মই থাকিলো হয় মই ফৰ্মটো ভৰাই দিলো হয় মোৰ এটা 45 ইয়াৰ্স হৈ গল এই কাৰণে ফৰ্ম এটাও ভৰাব নোৱাৰো মই I am not eligible মই তো এজতে এলিজিবল নহয় anyways moving on to the next question which sentence has correct punctuation punctuation question bahut ahe so my friend Sarah is coming to visit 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 so punctuation kene dhorne pohibo lage that is also an art so he art to apuni bujibo lagibo কি হ'ব লাগে yes the correct answer is option B my friend Sarah is coming to visit okay
Moving on to the next question. Acha, next question. Acha, last jigita question koilo. Joa kali class ot jikhini basi goisile, hikini question ami discuss koiso. Ita let's continue. Aji notun eta pattern ami continue koribole goi aso. Section 1 hoi gol apunar vocabulary and word usage. So prothom 10 ta question vocabulary pare koribole goi aso. Prothom shobdo to hoise apunar gregarious. Gregarious mane ki hobo? Sir, are you 45 years? Yes, Pritam. Anyways, gregarious er meaning ki hoy? Gregarious mane hoy jone sociable. Manur logot kotha pati khub besi bhal paয়. Right? So, fond of company. Jene apuna log hoy. Gregarious hoy ne nohoy. So, extrovert buli ami jak ko. So, extrovert manu ki hobo? Gregarious hobo. Fond of company ba sociable. Option A is the correct answer. Yes, option A is the correct answer. Verbose or meaning ki hoy? Late হৈ গল yes নিশান্ত অলপ late হৈ গল but ঠিকে আছে so verbose meaning কি হয় verbose মানে verbally জুনি boss হৈ যায় এনেকে মনত ৰাখিবা পাৰা verbally জুনি boss মানে জুনি বহুত বেছি শব্দ ইউজ কৰে যেনে মই এটা বস্তু এক্সপ্লেইন কৰিবলৈ লাগাতকে বেছি কিছুমান সময়ত মই বেছি শব্দ ব্যৱহাৰ কৰি দিও এই কাৰণে আপুনি কৈ থাকে স্যাৰ নেক্সট কোৱেশ্চনলৈ যাওক সো verbose মানে হ'ব ইউজিং মোৰ ওয়ার্ডস দেন নিডেড যিমান লাগে তাতকে বেছি আপুনি যদি লিখি দিয়ে তাক কি বুলি কয় verbose বুলি কয় নস্টালজিক এটো তো শব্দ সবে জানে ইনষ্টাগ্ৰাম যেটা পাই আইছে বা ফেসবুক যেটা পাই আইছে তেটা পাই নস্টালজিক শব্দটো সবে জানে মানে ওহ পুরানা দিনত কি কাম কৰিছিল সো নস্টালজিক মানে কি হয় মানে কলেজৰ দিনত মই এ কৈছিলো কলেজৰ দিনত মই হে কৈছিলো যেটা মই পোৱালি আছিল ইয়াত গৈছিলো তাত গৈছিলো নস্টালজিক মানে হয় লংিং ফৰ দা পাষ্টত আপুনি কি কৰিছে পাষ্টতে জিয়াই আছে আপুনি ফেসবুকত আহে নহয় 7 বছৰ 6 বছৰ 1 বছৰৰ পিছত 1 বছৰৰ এনিভাৰ্সাৰী নস্টালজিক ফটোজ বিলাক আপোনাৰ দি থাকে সো a longing for the past is known as nostalgic Select the word that best describes the word ambiguous. Ambiguous মানে কি হবো? বেশি কথা ঠিক আছে মিন্টু থ্যাংক ইউ সো মাচ ওকে ambiguous মানে হয় আপোনাৰ unclear মানে particular আপোনাৰ definition নাই এক সাইডে বেলেগ ডেফিনেশন থাকিব পাৰে আনফালে আৰু এটা ডেফিনেশনও আপুনি দিব পাৰে সো ইট ইজ ওপেন টু মোৰ দেন ওয়ান ইন্টারপ্রিটেশন right unclear is the correct answer option B is the correct answer paradox আমি আগতো ডিসকাস কৰিছিলো paradox মানে কি হয় paradoxত বেছি সময় নল paradox মানে বহুত গিটা paradox আমি আগতো ডিসকাসও কৰিছো right যেনে ship of thesis মোৰ ফেভাৰিট paradox হয় হেতৰ কথা আমি আগতো ডিসকাস কৰিছিলো সো paradox মানে হয় a statement that contradicts itself but may be true কোনটো আনসার আপোনাৰ হ'ব লাগে that is not very sure A answer to a correct lage B answer to a correct lage so therefore that is the correct answer option B again is the correct answer paradox mane hoy a statement that contradicts itself eloquent now eloquent is a good word eloquent er meaning ki hoy what do you mean by eloquent er meaning ki hobo Eloquent again option B is the correct answer fluent and persuasive in speaking or writing articulate hoy manujon mane শব্দবোৰ ধুনিয়াকে ইউজ কৰিব পাৰে শব্দবোৰ ধুনিয়াকে কোট কোনটো শব্দ লিখিব লাগে এই বস্তুটো মানুহজনে পাৰে right articulation পাৰে so eloquent মানে স্পিচত ফ্লুয়েন্সি আছে পাৰসু কৰিব পাৰে আপোনাক whatever he is thinking that thought process ot apunak dhali lobo pare so therefore option B is the correct answer diligent
What do you mean by diligent? Distinct, coherent. Diligent কাক কোৱা হয়? I hope আপোনালোক diligent হয়. So, diligent mean showing careful and persistent effort. Second part to বহুত বেছি important and I hope আপোনাৰ ভিতৰতো এই গুণটো আছে. Persistent effort মানে হ'ব পাৰে আপুনি যিও বস্তু পাৰসিউ কৰি আছে তাতে সাকসেসফুল হোৱা নাই, এবাৰ সাকসেসফুল হোৱা নাই, দুবাৰ সাকসেসফুল হোৱা নাই, কিন্তু পারসিস্টেন্টলি আপুনি নিজৰ গোলৰ কাৰণে ওয়ার্কআউট কৰি আছে, কাম কৰি আছে, সো হেতুকে পারসিস্টেন্ট এফৰ্ট বুলি কয়. দ্য কারেক্ট আনসার ইজ অপশন সি, showing careful and persistent effort. Diligent কয় নহয়, I want a diligent employee. কোম্পানী বিলাকে বিচাৰি থাকে আৰু আপুনিও নিজৰ সিভিত যেতে অলপ নিজৰ কথা লিখিব লাগে তাতে এই শব্দটো ইউজ কৰিব পাৰে যে I am diligent, মই diligent হয়. Anyways, moving on to the next question, scrutinize. এটো শব্দ আপুনি বহুত শুনিছে সাগে, আপোনাৰ আনসাৰ শীট বিলাক মানুহে কি কৰে, স্ক্ৰুটনাইজ কৰে. সো স্ক্ৰুটনাইজ মানে কি হয়, ভাল দৰে আপুনি কি আনসাৰ লিখিছে, কি আনসাৰ মাৰ্ক কৰিছে হেতু পঢ়া, মানে to examine closely and critically. কোট আপুনি correct answer দিছে, কোট আপুনি wrong answer দিছে, হে scrutinize কৰা, হেতু check কৰাকে আমি কি বুলি কওঁ, scrutinize কৰা বুলি কওঁ. ঠিক আছে, to examine closely. When you scrutinize a document at every detail critically. ঠিক আছে. Redundant তো আমি গমে পাও, redundant মানে কি হয়, বহুত বাৰ superfluous মনত আছে না, মই আপোনাক কৈছিলো যে blunder mistake, সদায় এটো বস্তু মনত ৰাখিবা, blunder আৰু mistake একেলগে আমি ইউজ কৰিব নোৱাৰো. কিয় ইউজ কৰিব নোৱাৰো? বিকজ দুইটাৰে মিনিং সেম হয়. সো মিনিং টু কি হৈ যায়, এটা শব্দ বেছিকে ইউজ কৰা মিনিং টু হৈ যায় redundant, মানে নিজৰ মিনিং টু ধৰি নথয়. You already mean mistake, blunder পৰা. So therefore কি হ'ব লাগে correct answer? Redundant মানে হয় এই মাত্ৰ মই শব্দটো কলোৱে superfluous. Right? Superfluous. Option B is the correct answer. And the last question is, last question মানে আমাৰ কিহৰ last question? Section A ৰ last question. Tenacious. Tenacious শব্দটো আমি আগতে কৰিছো. What do you mean by tenacious? Tenacious মানে হয় holding firmly বা persistent. Option B. Okay. So let's move on to the next section. Our next section হৈছে grammar and sentence structure. মানে আপুনি ভালদৰে punctuation marks, sentence to ভালদৰে form হৈছে নে হোৱা নাই এইবিলাক চেক কৰিব. আচ্ছা, তাই আগতে এই সেকশনটো যোৱাৰ আগতে প্লিজ যিসকল ষ্টুডেন্টে এই মাত্ৰ জয়েন কৰিছে এবাৰ লাইক কৰি দিয়া আৰু নতুন ষ্টুডেন্ট হয় তেন্তে সাবস্ক্ৰাইব কৰিব নাপাহৰিব. মই এবাৰ চেক কৰিলো আপোনালোকে লাইক কৰিছে নে কৰা নাই. 25 টা ষ্টুডেন্টে চাই আছে কিন্তু লাইক 20 টাও হোৱা নাই. ইতিয়ালৈকে লাইক 20 টাও হোৱা নাই. সো যিসকল ষ্টুডেন্টে লাইক কৰা নাই এবাৰ লাইক কৰি দিয়া প্ৰথমে, তাৰ পিছত নেক্সট কোৱেশ্চনলৈকে যাও. ঠিক আছে, আৰু যিসকল ষ্টুডেন্টে এই মাত্ৰ জয়েন কৰিছে হিহঁতৰ কাৰণে আ ভেৰি হ্যাপি নিউ ইয়াৰ. সো আজি গোটে সেশনটোতে হ্যাপি নিউ ইয়াৰ কৈয়ে থাকিম বাৰু মই. ঠিক আছে, ওকে, লাইক কৰিছা? লাইক কৰা নাই, ইতিয়াও লাইক কৰা নাই, আৰে বাপ ৰে. যিসকল ষ্টুডেন্টে লাইক কৰা নাই লাইক কৰি দিয়া প্লিজ. থ্যাংক ইউ সো মাচ. Okay, moving on to the next question. Identify the sentence with correct use of colon. Colon or correct usage to সুধিছে দেই, তোমাৰ এটো হুদা নাই, কি কয় কমাৰ হুদা নাই, colon or সুধিছে. colon মানে গম পাই নহয়, colon মানে দুটা বিন্দু যে থাকে. semicolon মানে কি হয় গম পাই নহয়, semicolon মানে এটো. So আমাক এই কোৱেশ্চনটো সুধিছে যে colon correctly use ক'ত কৰা হৈছে. I need to buy milk, eggs and bread. I need to buy 3 things: milk, eggs and bread. I need to buy milk, eggs and bread. I need to. So option D আৰু option C তো হ'ব নোৱাৰে. Option A আৰু option B ভিতৰত কি আনসাৰ হ'ব লাগিব? So list to যেটা আপুনি স্টার্ট কৰিবলৈ যাব তেতিয়া আমি কলনৰ ইউজ কৰো, বা আপুনি যদি কিবা এটা বস্তুৰ ডেফিনেশন কবলৈ গৈ আছে তেতিয়া আমি কলনৰ ইউজ কৰো, ৰাইট? এটা ডেফিনেশন নহয়, এটা আমি কি ইউজ কৰি আছো, লিষ্টৰ কথাটো পাতি আছো. সো লিষ্ট টু স্টার্ট কৰপে হৈছে, গাখীৰৰ পৰা আপোনাৰ লিষ্ট টু স্টার্ট হৈছে, চাই. সো আই নিড টু বাই 3 থিংস. 3 থিংস কোন গিটা হয়?
three things আপোনাৰ হ'ব milk, eggs and bread. Option B correct answer হয় কিন্তু মোৰ আৰু এটা question আছে মই মহাৰথীৰ এটা ক্লাছত আপোনাক যেটা punctuation কৰাই আছিলো তেতিয়া কৈছিলো এই কমাটো এন্ডৰ আগত যেটো কমা থাকে সেই কমাটোৰ এটা নাম কৈছিলো কি আছিল নামটো কাৰ মনত আছে কমাটোৰ নাম কি আছিল হয় নেকি মিন্টু 4 জানুৱাৰীৰ পিছত কিয় অকল দীপিকা আনসাৰ দিছে ইট ইজ অক্সফোর্ড কমা অক্সফোর্ড কমা বুলি কয় ওকে choose the sentence with correct use of good আৰু well কোট আমি well correctly well use কৰিব লাগে আৰু কোট আমি good use কৰিব লাগে okay এই বস্তুটো বুজিবলৈ you have to understand good কেনে ধৰণৰ grammatical sequenceত আহে আৰু well কেনে ধৰণৰ grammatical sequenceত আহে so good is nothing but it is an adjective so adjective কি হয় I don't think so মই আপোনাক ক'ব লাগে বা আপোনাক মই বুজাব লাগে you already know আৰু well কি হয় well is a adverb so well কাক modify কৰিব লাগে well verbক modify কৰিব নহলে adjectiveক কৰিব নহলে adverbক কৰিব nounক কৰিব নোৱাৰে right she plays the piano good now এতে good কি হৈছে adjective adjective কাক modify কৰিব লাগে nounক now এই যে good লেখা আছে pianoক modify কৰি আছে নে verbক modify কৰি আছে এতে good plays ক modify কৰি আছে কেনে ধৰণে বজায় ভাল বজায় ভালক good বুলি লিখিছে so good হ'ব নোৱাৰে এতে adjective হয় she is a well pianist hobo noare well pianist mane ami pianist ki hobo noun ok ketao adverb e define koribo noare she plays good at the piano again plays ok define kori ase good so therefore adjective e verb ok define koribo noare she plays the piano well now ate it is a adverb well is a adverb aru kak define kori ase play define kori ase kene dhorone bojay khub bhal bojay ami corporate represent koriba paro well logot represent koriba paro option B is the correct answer select the sentence with proper parallel structure in the comparison I like swimming more than to run I like swimming more than running I like to swim more than running I like swim more than to run so ami jodi acha answer to dia before explanation answer to di dia ki hobo lage answer আজি সবুরে আনসার বিয়ে নেকি সো ইয়েস লাস্ট ক্লাসত জোয়া কালিৰ ক্লাসত মই আপোনাক এটোৱে কথা পাতিছিলো যে আমি যদি জিৰুন্ড ৰাখো তেতে জিৰুন্ডে কন্টিনিউ ৰাখিব লাগিব যদি আইএনজি থাকে আইএনজি কন্টিনিউ থাকিব লাগিব যদি টুৰ লগত আমি শব্দটো ৰাখিছো তেন্তে হেতুৱে কন্টিনিউ থাকিব লাগিব সো এই অপশন ডি টো আপোনাৰ কারেক্ট হল হয় যদি মই এতে আই লাইক টু সুইম লিখিলো হয় আই লাইক টু সুইম মোর দেন টু রান তেতিয়া আপোনাৰ কারেক্ট হৈ গল হয় ডি কিন্তু ইটা যেহেতু আমাৰ তা টু अवेलेबल নাই ডি টু কারেক্ট আনসার নহয় বাকি কিটা তো নহয় সিও কারেক্ট নহয় এও কারেক্ট নহয় অকল আই লাইক সুইমিং মোর দেন রানিং দুইটা আমাৰ জেৰুন্ডৰ নিচিনা ইউজ কৰি আছো অপশন বি ইজ দা কারেক্ট আনসার okay which sentence correctly uses the word who কেটা ইউজ কৰো আমি when we are talking about the person who is working jeta ami subject or kotha pati asu tete ami ki use koro who use koro jeta subject jar uporot kaam koi ase mane object or kotha patu tete ami whom use koro now who kot correctly use kora hoise ete verb acting as a noun ekdam Gayatri correct gerund is verb plus ing acting as a noun the woman who called yesterday wants to meet the woman whom called yesterday
which what so whom হ'ব নোৱাৰে which হ'ব নোৱাৰে what হ'ব নোৱাৰে whom কিয় হ'ব নোৱাৰে এটো আমি ডিসকাস কৰিম অপশন বি টু ডিসকাস কৰিম which হ'ব নোৱাৰে because non living thing নহয় what হ'ব নোৱাৰে because what আমি এনে ধৰণে ইউজ নকৰো এটা থাকি গল who আৰু whomৰ কথা এটা প্ৰথমে আমি বিচাৰিব লাগিব verb মেইন verb সেন্টেন্সত কি হয় মেইন verb আপোনাৰ সেন্টেন্সত হৈছে call call ফোনৰ কলও হ'ব পাৰে বা মাটি পঠিয়াব পাৰে right anyways it is an action action to ita kone koi ase hetu he subject hoibo lagibo the woman who called mane hejuni swali ba hejuni ki koy manu hejuni goraki june call koisile so call kora kon swali joni hol so swali joni hole woman ki hobo subject hobo he karone a is the correct answer identify the sentence with correctly placed adverb adverb to quote correctly place hoise who thaka eta option ase ekdam prakash hane dhorne ami koribo paro who thaka eta option ase she almost drove her kids to school every day see technically sentence a o wrong nohoy adverb ki hoy jone verb ok modify kore kintu logically olopman flaw ase ki flaw ase olopman discuss korim thik ase second dot lega ase she drove her kids to school almost every day almost she drove her kids to school every day she drove almost her kids to school every option d2 জমনি হয় anyways option a to কি মান option a to mean কি কৰিব technically correct হয় option a কিন্তু logically flaw আছে কি flaw আছে for example this is the school ঠিক আছে মানি লৈছো এটো স্কুল হয় আৰু এটো হল কি কয় তেখেতৰ ঘৰ সো ঘৰৰ পৰে কি কৰিছে গাড়ী লৈ গৈছে আৰু she almost drove her kids to school so almost drove মানে কি হ'ব পোৱালি ওলাইছে গাড়ীত বহিছে মাক জনী বা দেউতাকে বহিছে তাতে গাড়ী অলমোস্ট স্টার্ট কৰিব লৈছিলে কৈছে নহয় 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 তোহতে স্কুল বাছত যা অলমোস্ট drove অলমোস্ট চলাবা গৈছিলে কিন্তু চলোৱা নাই so that is the meaning of option a so option a to logical flaw আছে correct answer নহয় correct answer কি হ'ব ইয়াৰে correct answer option b হ'ব yes she drove her kids to school almost every day now more question hoise ma apunak adverb tonno tonno ke pohaisu almost kene dhornor adverb hoy which type of adverb is almost usually ami use koru hene almost ami use koru kene dhornor every day ke koi yes correct every day modify koise কথা তো হল অলমোস্ট কেনে ধৰণৰ এডভার্ব হয় আৰু এভরিডে কি হৈ গল এভরিডে আপোনাৰ এডভার্ব অফ টাইম হৈ গল হয় না নহয় এভরিডে আপোনাৰ এডভার্ব অফ টাইম হৈ গল অলমোস্ট কেনে ধৰণৰ এডভার্ব হয় এভরিডে ক্লাস grammatically wrong sentence okay Deepika adverb of degree koise yes quantity no hoy it is frequency কিমান বার কামটো কৰা হৈছে that is we are asking adverb of degree হৈছে কিমান extent লৈকে আপুনি কামটো কৰিছে right হেতু বুজিব লাগিব almost আমি extent কাৰণে ইউজ কৰো for example I am almost at the end of work so almost at the end of work hobo mane kaam to almost hek hobole goi ase kintu ete almost ki hoy frequency karone kiman bar kaam to kora hoise so almost frequency karone use kora hoise degree karone no hoy correct answer option b moving on to the next question choose the sentence with the correct usage of its aru its apostrophe logot jitu its hoy that full form ki hobo it is contraction kora hoise apostrophe kaam to ki hol এতে apostrophe কামটো হৈছে contraction মানে সৰু কৰি দিয়া আৰু its এতে কিহৰ কাৰণে ইউজ কৰা হৈছে its আপোনাৰ ইউজ কৰা হৈছে পজিটিভৰ কাৰণে
The dog wagged its tail. It's a beautiful day today. The company announced its new policy. The book is in its place. So ete jodi ma full form likhi diu ki hobo, the dog wagged its tail hobo nware, the book is in its place hobo nware. Ei duitai possessive mane ete apostrophe dorkar nai. Now ete lekha ase it's a beautiful day today. Ete jitu it's ase hetu possessive car itor logot jitu it ase hetu itok define kora nai ami. So therefore B apunar correct answer nohoy. Correct answer hobo option C. The company announced its new policy. Company jitu notun policy hetur kotha pati ase it's se yate possessive form ot use kora hoise. Option C is the correct answer. Select the sentence with correct comparison structure. আমি গমে পাও ডাবল বহুত বার কয়ছো আপোনাক ডাবল কম্পাৰেটিভ ডাবল সুপাৰলেটিভ এইবিলাক ইউজ কৰিব নালাগে সোনকালে আপুনি আনসাৰ দিয়ক কি হ'ব লাগে এটা কি হ'ব অপচন সি she is smarter than him হয় না নহয় option C is the correct answer acha so moving on to the next question. Which sentence uses the dash? So punctuation at aru eta form thake apunar dash, right? Dash to quote correctly use kora hoise. She bought everything, blankets, foods and drinks to the picnic. She bought everything, blankets, dash, food, that's and drinks to the picnic. She bought everything, blankets, foods and drinks, dash to the picnic. She dash brought everything, blankets, foods and drinks to the picnic. Ki hobo lage correct answer? Option A technically correct answer নহয় কিয় নহয় because এতে আমি actually যেটা dash মাৰো নহয় generally definition ৰ কাৰণে use কৰা হয় আৰু list to start কৰিবলৈ dash নহয় এতে colon use কৰিব লাগিছিল dash আমি sentence ৰ মাজত কেতিয়া use কৰো এই বস্তুটো মনত ৰাখিব ইতিয়াতে মনত ৰাখিব বা লিখি লব dash to use কৰা হয় যে আমি এটা ফ্লোত কিবা এটা সেন্টেন্সত কথা পাতি আছো কিন্তু এক্সট্ৰা ইনফৰমেশন দিব লাগা হৈছে হে কাৰণে হে সেন্টেন্স টু ইন্টারাপ্ট হৈ গৈছে সো ইন্টারাপশনৰ কাৰণে আপোনাৰ ড্যাশ টু ইউজ কৰা হয় which is in option C. She bought everything. সব বস্তু কিনিছে কিহৰ কাৰণে পিকনিকৰ কাৰণে ইটা কি বস্তু কিনিছে হেতু এক্সট্ৰা ইনফৰমেশন হয় সেন্টেন্সৰ মাজত হুমব লাগে সো देयरफॉर এতে ইন্টারাপশন হৈ গল সো ইন্টারাপশনৰ কাৰণে ড্যাশ টু ইউজ কৰা হৈছে এটা সো देयरफॉर she bought everything কি blankets foods and drinks এতে ড্যাশ টুক অটৰাই দি আমি আৰু এটা বস্তু ইউজ কৰিব পাৰো দ্যাট ইজ ব্র্যাকেটস বুলি যে কয় parenthesis আপুনি ইউজ কৰিব পাৰে বাট interruptionৰ কাৰণে generally আপুনি dash to use কৰিব লাগে that is option C is the correct answer. Identify the correct use of between and among এটো তো মই question ন নপঢ়ো আপুনি কৈ দিয়ক মই ৰখি আছো 5 সেকেন্ড দিছো তাৰ পিছত আনসাৰ টো মাৰ্ক কৰি দিম মোৰ মুখ বিখাইছে মই এটোৰ আপোনাক এক্সপ্লেনেশন নিদিও কৈ বুৱা হৈ গলো মই among আৰু betweenৰ মাজত কি পাৰ্থক্য হয় Correct answer ki hobo option B. Ekko explanation nidiu. Next question. Correct conditional. A matro ene dhoroner question eta koiso ere explanation nidiu. A matro just apunak define koisilo. Ki hobo lage correct answer? Boya Pritam. Thank you so much. Aru kune likhise to Pranjal. Ekdam correct. Between দুজনৰ মাজত. Very nice. Etor answer ki hobo option B. If I were rich. Again hypothetical situation. Ita loike ami kame koa na kam nokorile
ৰিচ কেনেকৈ হ'ম চ' ফেণ্টাচাইজ যদি আমি কৰোঁ তেন্তে কি ইউজ কৰিব লাগিব আইৰ লগত ৱৰ ইউজ কৰিব লাগিব Okay, so this was the end of today's session. আজিৰ কাৰণে এইখিনিয়ে কুৱেশ্যন আনিছিলো আজি আমাৰ সেশনটো ইয়াতে শেষ কৰি দিছো আজি একদম শৰ্ট সেশন লৈছো কিমান আই থিংক কিমানটা কুৱেশ্যন কৰিলো লাষ্ট কুৱেশ্যন কিমান আছিল 20 প্লাস আমি আৰু 4-5টা কুৱেশ্যন ওপৰতো কৰি আহিছো so this was all for today's session আকৌ মই আপোনাক কৈ দিছো যে নতুন বছৰ আমাৰ স্টাৰ্ট হ'বলৈ গৈ আছে আৰু এটো নতুন বছৰত প্ৰথম পৰীক্ষা আপোনাৰ APSC গ্ৰেড 4 ৰ হ'বলৈ গৈ আছে সো ভালদৰে পঢ়িব বেছি টাইম আমাৰ থাকি জনে 10000 মুখতে আপোনাৰ এক্সাম আহি গৈছে সেকেন্ড হল অসম পুলিচৰ কাৰণে যিসকল ষ্টুডেন্টে প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে অনলি কম্পিটিশনে আপোনাৰ কাৰণে ক্লাছ স্টাৰ্ট কৰি দিব 4th জানুৱাৰীৰ পৰা সো যদি আপুনি সিৰিয়াস ক্যান্ডিডেট হয় আপুনি ভালদৰে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব খুজিছে প্লিজ ডু টেক আৱাৰ বেচ অফ মিশন ইউনিফৰ্ম অনলি কম্পিটিশনৰ ফালৰ পৰা হেতু এসআই ৰ কাৰণে কনষ্টেবলৰ কাৰণে বেলেগ বেলেগ বেচ দিয়া হৈছে সো আপুনি চুজ কৰিব পাৰে কোনটো বেচত ইউ ৱান্ট টু জয়েন okay so with this we will be ending today's session APSC grade 4 or last class আজি এটো বছৰৰ আজি মই কৈ দিলো 6টা বজাত কিন্তু আহিম 6টা বজাত আমাৰ idioms and phrases আছে নহয় idioms and phrases কৰিবলৈ আহিম don't worry আজিৰ বছৰৰ last idioms and phrases ৰ ক্লাস কৰিম তাৰে আগতে মই যেটো আপোনাক টাস্ক দিছো যে নিজৰ এটা A4 sheetত সপোনবোৰ লিখিব যেটো এই বছৰ নেক্সট বছৰত আপুনি পুৰা কৰিব খুজিছে ঠিক আছে with this we will be ending today's session like কৰিব share কৰিব subscribe কৰিব কৈয়ে থাকো মই যিসকল ষ্টুডেন্টে কোৱা নাই এতিয়ালৈকে like please do like the session subscribe কৰিব only competition a happy new year to you from only competition and from me and I hope your dreams come